papi, por ese puente. Y toda esa área después del puente de la Bellaca hay un montón de spots cabrones. Sí, porque Esa área ahí, si tú, de la playa. Si sigues a pie por ese camino, pues llegas a Puerto Herminia. Pero podemos llegar en carro, no es fácil. Puerto Herminia es bello. Sí, man, hay un Puerto montón. Herminia es bello. Hay un montón de áreas ahí. Bien. Ok, mira, pues, ¿cómo se va a llamar el grupo? Los pescados. Bueno. El poder de la semana, Rayot. No, porque vamos a hacer la gira esa. Papi, los sexy Rayot. Vamos a dar una gira. Nosotros somos tipos pilotos sensuales. Los sexy. Los sexy quad riders. Oh, eso está bueno. Sexy pilot. Mira aquel. Mira esa sensualidad. Ese es el líder, ese es el líder. Gente, Mira esa sensualidad, ¿cómo se va a llamar ese? Si hiciéramos un grupo donde esté ese tipo, tiene que ser los sexy pilots. Los sexy pilots. ya tenemos el nombre, los sexy pilot. Sexy pilot. Ya está. Sexy pilots. Viene. My love, too sexy for my love, love's going to leave me. So sexy it hurts, and I am too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Japan. And I am too sexy for your party, too sexy for your party, the way I'm disco dancing. I'm a model, you know what I mean, and I do my little turn on the catwalk. Yeah, on the catwalk, on the catwalk. Yeah, I do my little turn on the catwalk. Sexy by far, and I'm too sexy for my hat, too sexy for my hat. What you think about that? I'm a model, you know what I mean, and I do my little turn on the catwalk. Yeah, on the catwalk, on the catwalk. Yeah, I shake my little tush on the catwalk. My little turn on the catwalk. Yeah, on the catwalk. Yeah, on the catwalk. Yeah, I shake my little tush on the catwalk.